E faatalitali ai lea le suega lea ma le results lea o le suega mai muamua. Ia, ae o le tulaga lelei lena o le tatou o le aso, ia, aemaise ai foi o le toe sauniga o le Afioga a Patele. Amuia Patele, oka se toatele ona uo o uso a auauna i le tofiga ositaulaga, ia na faatali, na faatasi mai, ia e molimauina lona toe taimi i le tatou puleaga faakepopo o Samoa. Pia. Malo, malo lava le saunoa Maina. Ia, ua ua fai lea ma faamalosiau e ala i le amataina o le ta polokalame. I le tulaga e pei ona i ai foi le soifua galue o Patele, ia, e luitauina ai foi nisi o ositaulaga, ia, aemaise o so o se tofiga. E aoga le soifua galue o, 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 o le Afioga ia Patele, ina ia luitauina ai le toatele o tagata, e le gata o na o le tofiga lea faa le talalelei, a o so o se so tofiga ma se tiute ua valaauina ai oe e le Atua, e taua le faamaoni, faatino ma le faamaoni, ia e alu ese ma lena falefaigaluega po o le a lava le faalapotopotoga, ia a o lo o molimau au galuega lelei ua faia, e pei foi ona tuuina mai se faataitaiga lelei a le Afioga ia Patele. O nisi tulaga pei ona molimauina i le vaiaso nei, Marietta, o ananafi lea na fai ai le faalauiloa foi lea a le Ofisa o le Faiga Palota, Komesina o Faiga Palota ma lona Ofisa. Ia, o le tulaga lena na i ai i le afioaga o Fasitoo-uta. I le aso la ananafi, sa molimauina ai le taumafai lea e tuuina atu ia le faalauiloa i Tulafono ia ua suia. Ia aemaise ai foi ina ia silafia e le au palota tulaga e ao ona taliaina e faatatau i Tulafono ma faapena ona uia i taimi o faiga palota ina ia aua lava ne i tatou toe see ese mai Tulafono nei, ma toe molia ai foi se tagata faapea ua faasolitulafono ona fai le palota. O le tulaga la nei, sa auai le tele o tamalii foi o le afioaga o Fasitoo-uta, ia ma molimauina ai foi lea aso. Manaia ia o le faamalamalamaina o mataupu. Ou te, ou te tilotilo la i lau tilotilo la Marietta ananafi, i le tulaga foi lea e oo lava i Tulafono tuai, e i ai lava nai isi tagata e le o iloa tonu lava ma malamalama i ai, ona o le tulaga foi lea. Moni. E oo atu ia faatalanoaga nei i tua ma faalauiloa nei, ae le agai i ai tagata, pei o i la lea, o le isi lea e alu pogisa e fai lana palota nei Maria. Moni. Le o malamalama i le tulaga o le faiga o le palota. Manaia tele. Manaia tele le mataupu lea ua taoo i ai mai nai lenei itula o le afiafi. Ona o se mataupu o lea e te tuia atu ai e tatou tala fou masina lea ua tea. Ma le masina o tua atu. Ona o lea vaai a ia aafiaga ogaoga o le o le tulai mai o suiga ia o le Tulafono, e le o lelei lava ona gafataulimaina. Ou te le o faapea la ou te fai atu o se lape a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, ae o itu ia e tatau ona tilotilo i ai. Pei la o le faataitaiga muamua, o le faitioga lea ua aumai pei ona maea le faiga palota faasaleleaga numera 2, a, o le tulaga e lelei ai, o lea ua faaaoga tonu ai lava Tulafono fou i le faiga palota laitiiti lea faasaleleaga numera 2. Ona matau lea ma le totoa, o le tele o faitioga i latou ua le faatinoina palota, a, faataitaiga, o le Tulafono muamua na e silafia maina, o le e tatau ona e resitala, a, o le Tulafono lava lena, a o lo ai lava e te palota ai, peitai, o le suiga la lea ua sui mai ai nei, e tatau ona e resitala, ae faamalosia oe e tatau ona e palota. Aua e le, e le, e le toe po se lilo i le faafofogaaga a le au faafogafoga. E fai lava sina ogaoga o sala tau tupe ia ua tuuina i ai e le, e le Ofisa o Komesina o Faiga Palota i tagata ia o le itumalo pe maua le 800 ma ona tupu. O lau fesili la ia oe Maina e, o le, o se tagata palota o le tou itumalo, a? O le a se, se lagona ia te oe pe afai o lea ua faatutū mai nei sui e toafa, a? Ae e te, e te taga'i atu i sui nei toafa, e lē tau ai lou loto, e leai sou faatuatuaga e maimau ai lau palota se i tulou, a? Ona e le palota loa lea, ae uma ifo le faiga palota ua, ua finalize le, le lola, le maua ai oe e te le i palota, tuu atu ma le sala tupe e 200. O le a sou oe finagalo faale-tagata palota o lou aiatatau e tatau ai ona faia le palota? Pe e tatau lava ona e palota tusa pe te le fiafia i le sui auai lea ia sui faatutu ia ua tamomoe i faiga palota. Muamua lava e pei ona taua foi, o lou le fiafia i sui auai, e i ai isi e te fiafia i ai nai mea laitiiti, e i ai isi e te teena. O lau la tilotilo, e leai lava ma se isi atoa i lau vaai o sui palota, o sui faatutu ia e toafa. I lou lagona o se tagata palota, e tatau lava ona e agai i le sui palota e matuai latalata i le sao uma. O se tala faataitai lena, i le e seasea ona e tilotilo i tulaga foi ia la e i ai le agavaa, e i ai le iloa faale-matai e agai ai i nuu ma afioaga, e i ai le poto masani e loto alofa, e lagalaga i mea lelei, o lo o faia le tautua i totonu o afioaga, tautua i ekalesia. Tusa o tulaga na lea e tuuina mai i sui tauva. I lou la talitonuga i lou manatu i le Tulafono ma lau aiatatau, a foi lea ua faamanino mai e le Ofisa o Faiga Palota, o le Tulafono e limataitaiina ai tatou uma so o se Samoa. O totonu foi o le Tulafono, la ua i ai ma lau aiatatau e le teitei ona fai e le Malo ia le tatou Tulafono. Aua o lau fesili lava lea ina ua fai mai le faiga palota talu ai ae fai mai, tusa lava pe ke le paloka ae galo alu e ke lesitala. O lau fesili muamua lea na fai i le matou aiga, o le a la le uiga ta te resitala ai e ta te le o faatinoina le palota? Ona o lenei lau tilotilo, e leai la sota leo i totonu o faigamea e avatu ai le filifiliga mo taitai e mafai ona taitaia le tatou atunuu i le lumanai. O le uiga na na ala ai ona ou faapea, talosia ae i ai se suiga i le Tulafono, resitala ma palota. Lea la o au le isi tagata fiafia tele i le suiga lea. Murray, ia ua tali lau fesili pe leai? Ua tali. O le vaega lua la o lau soso atu. O lea e fua i luga o le results o le tatou faiga palota laitiiti lea. E le o toe po se lilo i le faafofogaaga a le tatou atunuu aemaise o paaga a le tatou alaleo ma le alaata. Lea na avatu e tatou tala fou le faatea ai o le isi sui faatu. Mafua mai la, o iuga fai a alii ma faipule i totonu o afioaga. O lau fesili la, o se itu e tatau ma ono mea le taotaomia o le aiatatau o se isi e fia tauva ai, tusa pe ua tasi le afioaga lea i se sui e tatau ona ave i le latou faatuatuaga? O e tau maua mai le uiga o lau fesili. O le isi lea vaega o le Tulafono e tatau ona toe tagai ai le Afioga i le Komesina o Faiga Palota aemaise le latou Ofisa ina ia ave le fautuaga i tua aemaise o le manaia o le aoga lea pei ona e taua i Fasitoo Talosia na lotea le vaega lea. E tatau ona ave se faamamafa i alii ma faipule. Ia au lava ia, o le tagata Samoa e i ai lou aiatatau palota ai. E leai se mea o le a taotaomia ai lo ta aiatatau e ta te tamoe i le faiga palota pe a tailoa i ai ni vaega e tatau ona faia e faalelei ai le afioaga mo le lumanai. Oh. Ou te leai atu i lea tulaga. Aua a tilotilo foi, e i ai Tulafono e aiaia ai le tauva a le sui. Muamua lava lea pei ona faailoa atu, o le sui la e nofo mau i le afioaga ma le itumalo, a, fia tausaga o tautua ai. Ia, silafia uma lava e tagata uma o le itumalo, a, o le tagata la e faatino le tautua, i ai le agavaa. Tusa o le, o le tulaga tonu lena o te faasaoina ai le Ofisa o Faiga Palota. A, o afai e, o lea ua agai mai le sui, fai mai, ou te fia manao e faatu le, o, a tu mai o te faia le paipa o le nuu po o le a lava. A, ae afai e leai se tautua o lea faatoa aliali atu Marieta i le nuu ma le itumalo, aisea la ou talitonuina ai lena tagata? E tatau ona ou talitonuina le matai ua leva lava ona tautua i totonu o le nuu, faifai mea faatasi, malamalama i aiga taitasi, o le a le fesoasoani e ono oo i ai, a o a manaoga o le, o le afioaga la sa tilotilo ma vaavaai i ai, e na te faia ai se galuega alofa pe a tulai mai i le tofi faipule. Ma ia faamanatu ai i le tatou faigamalo ma Matagaluega, se iloa o le sui lena e tatau ona palota i ai. Ua tali lau fesili? Manaia. A o le itu lea ou te tulituli, tulituli atua maina, o le manatua o lea na ala ona talia e tauva ona o lea ua meet e le sui lea criterias uma o lona aumau i totonu o ona afioaga nei e lua, a, lea na faateaina. Ae peitai, o lea ua sau le excuse a alii ma faipule, tasi lava le sui lea na, na faatonuina e palota uma i ai. O lou ia la vaega lea e tau tulituli atu, e le o se e le o se vaega lea ua oia ai le aiatatau o ita lea e palota ai i se isi sui instead o le sui lea lea ua tasi ai le afioaga. Aua na ala ona ona agavaa le sui lea tamoe, ua faamalieina uma i vaega e pei ona e taua, o le tautua, o le o tausaga e tatau ai ona nofo mau i totonu o le afioaga, ia aemaise o le matai faiupu lelei lava a nei afioaga. Ia e pei o se faatupu manatu lea e ala i le, i le, i le tala e pei ona lea ua faatea motu e se isi matai lea. E le o se vaega e tatau ona tilotilo i le tatou ofisa. Ina ia aua ne i tupu mai le tatou faiga palota tele le 2021. Lea ua sauniuni ai le tatou atunuu. Ia o se vaega foi e faatupu manatu i le tatou ofisa o faiga palota ina ia lelei mea uma o le tatou palota o lo o sauni atu i ai i le tausaga e pei ona taua. Amen. Te iloa o lo o savalia lava e le Ofisa o Faiga Palota le Tulafono. Ona e agavaa le sui i lona aiatatau. A tuu foi i se isi itu, o lo o saisaitia le afioaga i lo latou faia o le tulaga lea, a, ma faatea le tagata o lo o faamalieina agavaa ia e pei ona taua muamua. E i ai le aiatatau i le sui e tatau ai ona tauva, tusa lava pe ua tasi le afioaga i se tasi. Ae mo tu lava ma aga mamalu a le atunuu, a, Marietta, pei o lea na tatou tatou te faamalosia, aua a tatou o i tai i le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le upu lava lea lea e tau. Tusa ai ma tu ma aga, a, mamalu a le atunuu. Ia, e tasi nuu, e tasi le nuu i le tagata e finagalo i ai. Ae a tuu loa ia Samoa ua na talia le aiatatau lea e pei o Malo Aufaatasi, o lea ua tatou aumaia, aisea la le mea e ala ai ona toe lote? E malosi la le Tulafono. I ai le aiatatau i sui, i lou lava lena iloa faale-tagata palota e pei ona e fesiligia, ae ou te iloa, o lena e malamalama lelei lava le Tulafono i le tulaga lea. E i ai le aiatatau i se sui lea. Ua saisaitia foi le nuu i le faatea. Manatua foi e i ai Tulafono foi ia ua faaipoipo lelei ai le Tulafono ia ma le aganuu a Samoa, a, i le, i le tulaga lea, lea ua e le toe mafai ai e se afioaga ona tafi ese se tagata mai lona eleele. O lo o mafai lava ona nofo ai na ona faasa lava pe Le toe fai nuu. Le toe fai nuu. Faailoga foi le mamao e agai ai le tagata i totonu o le afioaga ma mea e auai ai, ae le toe mafai i lalo o le Tulafono ma le tatou Faavae ona toe faatea se tagata. Malo. Atonu aoga le talatalanoaga le i le mataupu taua tele pei ona e laga. O vaega na na ou nofo lava ma au faapea e se i uma ona oo atu ai le tatou tala fou i le afioga ia Faimalo ma Tumua. E manaia ia o le tali mai ai ona o lea e o lo o ia le aiatatau aemaise o mafatia aiga ona o le o talitonu o le o le leaga o fesootaiga. A, o le isi lea vaega e tatau ona tilotilo i ai. Ia aua lea e lo faatea, ia aemaise o alii ma faipule. A le tulaga lea a Margarita, o le a se tali mai a le Ofisa o Faiga Palota? O lea e le i maua se faatalatalanoaga a le tatou tala fou ma le afioga ia Faimalo Tumua ma Tumua ona o lea e faasolo ana aoaoga ia i tua. A, ia ou te iloa e le tatau ona faalavelaveina. Ia, masalo o se taimi o i luma, ia ona faafofoga loa lea o le tatou atunuu aemaise o lea e aga atu i le tatou faiga palota, aumai loa ia vaega taua e ao ona silafia, ia ma malamalama ai foi ni tagata palota ia aemaise o i latou o le o lo o fuafua e tamomoe i le faiga palota tele i le 2021. Ia, e i ai se isi tulaga e maua mai i lou kona i lenei itula o le afiafi tatou te talatalanoa ai, aoga ia o talanoaga nei i Tulafono Faiga Palota. Aua i lau tilotilo ananafi, lea la e toe fai atu lau tala lea, na fai ai lau fesili, a, ou fai atu pe o le tulaga la lea ua i ai le Tulafono fou, o le a le toe mafai ai ona alu atu se sui pa, a, o lo o tauva i le faiga palota ma sana komiti, ia ma ao mai tagata faapea e omai e resitala. A, aua o le mea lena lea sa masani i tatou palota ia ua, faiga palota ia ua tuanai atu. E alu atu le taavale e ao mai oe e fai lou, lou lesitala. A, ia ona na ave ala i ai ma lou, ma lau fasi fai, sa fasi tala faapea. Ia, o le tulaga lea pei e toe sui ai le filifiliga a le isi tagata ua mautu, a, ona o le agai atu o sui fai mai, alu e ao uma mai pitonuu la e ave e fai ID ma, a, aso ia sa e tilotilo foi i ai Mari, le isi tulaga na faamalosia mai o mea taumafa, a, i taimi o faiga palota. Leai uma ni nā mea. Ua o lau lava aiatatau o le tagata Samoa e te afio ai i le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota e faatino ai lau resitala. O se tulaga sili lea ona manaia. Manaia tele. Ioe, e aua le faaluafesasia lau filifiliga, a o lau aiatatau lou palota e fai lou sao mo lou atunuu. Manaia tele le vaega lea ua e lauga. Ua pau atu ia te au, aua o le vaega lea na ou fia talanoa ai. O le isi lea suiga o le Tulafono ua matua sao atoatoa 100%. Ona e, o le ua ola faalagolago ai le au palota i lava taimi. I le taimi faatoa ou palota ai, o se vaaiga e sili ona ua ou le fiafia ai au ia. I lou malaga mai ma ou tilotilo, faapea, e na o i inei lava loa ou te vaai ai i le ituaiga faiga lea. A o isi atunuu i te ua sese, e alu lava le tagata ia fai lana resitala, ona o lona naunautaiga ia i ai sona sao i upufai a le Malo ma le atunuu na soifua ma ola ai. Ae, a o le suiga la lea o le Tulafono, manaia tele, ua faapea ona ona iloa ai foi e tatou tagata, leai e fai ia ia saoloto lau faiga filifiliga, aua ne i i ai se mea e faaluafesasia pea nei tāua. Toe tasi lava le vaega ta te oo i ai i le aoaoga lea na fai e Fasitoo-uta ananafi, ae taua le malologa. A, o le vaega la, toe alu atu i le vaega lona lua, o le e aoga tele mo, mo i tatou o lo o afifio ma papaaao i fafo, atunuu i fafo, ia, e malamalama ai foi, ia, i Tulafono lea ua faataatia mai e le tatou Ofisa o Faiga Palota ma pasia e le Palemene ma le tatou Malo, ia tuuina atu aua le silafia o le tatou atunuu. Ae tatou o i sina pese faanofonofo filemu ai foi le afiafi o lea e faateia outou i le vaai mai ia, ia Marietta ia ma lou tagata. Ia, ae toe taliu mai tatou faasalalauga i se taimi o i luma. polokalame, ia, mai luga o le tatou leitio i Samoa nei, ia, le leitio Talaave TV Talalasi, ia, o le auaunaga a le Loa Bay Global Network, ia, mo Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ia faapea foi ia le tatou atunuu i lenei itula i le afiafi. Ma faatasi atu ma le uso ia Marietta Ilalio, ia, aua foi le afiafi nei ma le tatou polokalame. Mari, o lea e foi mai le tatou polokalame o lea e gata mai le ta talanoaga i le vaega lea o le aoaoga ia, a le Ofisa o Faiga Palota e pei ona oo atu ai Fasitoo-uta i le aso ananafi. Tulaga taua lava mo tatou o lo o faapena ona aumau i atunuu e mamao, a, mai latou foi o femalagaai i le va o Samoa ma isi atunuu i fafo. Ia, o le tulaga lea i le faatinoga o lau resitala, afai o oe o se tagatanuu Samoa, umia le passport Samoa, sitiseni Samoa, e mafai ona e resitala online, a, pe faatino i luga o Upega Tafailagi. Ia, upega tafailagi, o lo o i ai le lautusi a le Ofisa o Faiga Palota, ia, e mafai ona e resitala mai ai. Ae afai e te foi mai i Samoa nei, pe te oo mai foi i Samoa nei, e toe agai lava i le Ofisa o Faiga Palota, e pue lou ata, ia, ma faamauina ia le print, fingerprint, ia po o le faailogaina o lou lima matua, ina ia mau i o le faamaumauga, o fea lava e te agai i ai, ia o lea ua maua lau. A e, a e alu, a faapea la e te toe foi i fafo, e te toe fua mai ai i le taimi o le faiga palota, mafai ona e palota. O le tagata palota lena, ae mo le sui tauva, ia, ou te iloa ua manino le tatou atunuu i le Tulafono. E le toe tau faailo lea vaega. Manaia. Manaia tele le faatupu manatu. A, ia leaga o le isi lea mataupu sa tele ina ave le faasea a i latou o lo o alaala ma papaaao i fafo, a, aemaise o le toatele o le tatou au faafogafoga. I tele o faiga palota ua mavae, ou te faalogo pea, faalogo pea i le le, i le faitioga a i latou o lo o aumai i fafo, i le leai o se latou sao i faiga palota. Mafua mai la, e le i ai se, se suiga faapea o le Tulafono, a. O le isi lea vaega e to ai lou pulou i le Ofisa o Faiga Palota e ala i le suiga lea o le Tulafono, ona ia te au lava ia ma sou vaivaiga, ua tatau ma ono mea. Ona, po o fea lava e alu ai le tagata, o le eleele lava e faaigoaina o le tama le eleele, a. E tatau lava ona sau e faatino lana faiga palota, o la e alu e saili manuia. Ia, o lea e maua mai foi tatou seleni e pei e le o toe po malae. O le isi lea tupe tele a le atunuu o tupe lafo mai fafo. Ae mai. E tele la le taua a nai a tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i so o se atunuu o le lalolagi. Pau lava le mea, manatua lau passport Samoa aua ne i galo. Aua e te fiu e te sau e tagi e fai lau faiga palota ae sau ma lau tusi folau Siamani. Sorry lava se mea, no, it's a big ekis. Pei ona faafogafoga mai foi, ia aoga le ma talatalanoa atu. Ia, o le isi la la alu loa e sue le, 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 le toatusi i luga o le itulau o le Komesina o Faiga Palota e taga'i ai, ma faatino loa lau resitala. Ona e i ai foi le, le taimi faatapulaa, e le toe talia ai le resitala a tatou ia mai fafo. Matou ia i inei, o lea lava o lo o faasolo aoaoga ma nofo silafia ai foi le au palota i le aso e faagata ai le resitala. O le faamanatu, o le faamanatu i a tatou afioaga, ia o lo o agai atu le Ofisa o Faiga Palota i a tatou nuu taitasi, itumalo taitasi, ia mo le faatinoina o le faalauiloa. E lelei lava lou malamalama, aua pei o i lea e tele ina oo mai ai le tele o faitioga ma faifai ai i le Ofisa o Faiga Palota. A, a lea na oo atu le faalauiloa lea, ae le o agai i ai le toatele. A o le tulaga taua lea, aua ne i e misia. Na ou alu foi ai o ta faalogologo, ona ta te naunau i lota loto, a, o ta ita o le tagata palota, ta ita o le tagata Samoa, tatau lava ona o ta malamalama i Tulafono o le tatou atunuu i le faatinoga o faiga palota. Aisea? Taua le tatou palota, o i o lo o tofi ai taitai o le atunuu, latou te taitaia le tatou atunuu, o la latou filifiliga, ia, o le tatou, o i tatou faatasi lea, ia aua le lumanai o le tatou atunuu. Taua ia, a. Aua so o se, so o se vaega e te agai i ai, e le tatau ona e alu pogisa, se i tulou faafofogaaga a le atunuu. Aua le fai pogisa lau ekisi faamolemole. O le taua lena o lou alu i aoaoga nei, lea lava e tata atu pea le logo o Masefau. O le tele o itumalo ua maea, ia vaai lava ma le faanoanoa e moi lava e le o, e le o se tulaga la o le faitau aofai o tagata e tatau ona i ai. Sao lelei. Ia ae soia ia, atonu e, e aoga pea le tuitui atu ma tuitui atu, o le a mafai ona nofo silafia ai foi ia le toatele o i latou e le o mafai ona ano i ai. A, ia aemaise o le faafofogaaga nei, talofa e tatou paaga i fafo, malo lava. Ioe. Ia, alu loa e fai lau lesitala, ia vaaiga le oomi a, ia o luga o le upega tafailagi i fesootaiga o masini faaneionapo. ia, e le toe tautigaina e te malaga mai. Pau lava le mea, aua ne i galo ona e sau, faailoga lou lima matua i te i ua palota ai se isi i lou suafa. A ea, aua ua tupu mea faapena, ia, pe a le mataala ai foi le tagata palota ia. Ia, a o le, o sa'u lea vaivaiga i le mataupu lea, taua tele Maina. Saolelei lava Marietta. Ia, ae o le a ta oo atu i le tulaga foi lea Mari i le aso, a, mea na tupu, nisi o mea sa oo i ai ia le tatou polokalame i le tatou i le aso i le tatou atunuu, a, pei ona molimauina ai, o le a matou oo i ai le matalanoaga ona o lea le i maua i le amataga o le tatou polokalame le falelauasi o le Afioga Patele Vitaliano e pei ona faamavae atu ai le puleaga faa-Epikopo a Samoa Apia i le malama analeila. Mari, o le a se mea e te manatua ai si toeaina o Patele? E iloa oe mai, o le Patele lea pei ona ou taua foi i se taimi ua sola. A, e le taimi a ou aoga i le kolisi lea Sagata Maria i Vaimoso. E i ai la aso o le vaiaso e malaga atu ai Patele Vitaliano e fai a matou misa. Aua e tofu lava le vasega ma le Patele. E pei lava la o Vitaliano lava e tele ina latou e fai misa a le vasega 9 i vaitaimi na. Ou te manatua lava lona siufofoga malie o le molimoliga mai o se feau aua lava tamaitai aoga e faagalogata ai pea Vitaliano. Ma o le kolisi foi o Sagata Maria na mulimuli au ai ia Vitaliano. E oo ai ina tuumalo nei Vitaliano, ia o se faanoanoaga na ia te au. Ae o lo o mau pea i lou mafaufau le taua ia o le o le feau molimoli aemaise o o le faatinoga foi o galuega a Patele, ia, e pei ona molimauina ai foi i ata i luga o upega tafailagi le tumutumu o tagata i ona toe sauniga po o lona falelauasiga. A, e, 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 o i e iloa ai, e sao lava le upu foi lele, e molimau au galuega. Molimau au galuega. A faapea o oe o se tagata e, e te aiu se i tulou faataitaiga, aua la ne i e faapea e tumu lou aso. A, ua matua faapea, aua ne i alu se isi i o le, a. Ae o le faataitaiga lelei na, ua alu ua malaga Vitaliano e feagai ma, e mafuta ma lona matai, a o lo o tuu le tele o ana galuega lelei ina ia savalia foi e ona uso a ositaulaga. Ia, sao lelei. A o le i tuuina atu se faamatalaga i le Afioga Patele, faatalofa atu ia Sinbad Sila. Ia lea o lo o faatasi mai, malo le soifua Sinbad, faafetai faatasi mai i le tatou polokalame i lenei itula i le afiafi. Taua le itu lea Mari, fai mai Vitaliano i le ma interview i le polokalame foi lena o lou valaauina, fai mai, na ua aoga i le Universite i Mount Angel, o le faafitauli sili ona faigata ia te ia ma i latou na o, o le gagana, gagana Peretania. Ia, o le malie ia o ana, o ana saunoaga. Fai mai, ia, aua e agalelei le puleaga. Ia, ta te le oo ka ita i ngā universite, avatu i ai ta ita ma maua ai lo tatou mai. Aua e tasi lenei faifeau e tetele faailoga o lea ua, ua alu nei mai. Ona o le aoaoga ia sa tuuina atu e le Ekalesia Katoliko, Puleaga Faa-Arkiepikopo Samoa Apia, ina ia toe aooga faifeau e foi mai mo le faamoemoe sa i ai i lena taimi, e omai faiaoga i le Telosia i Moamoa, ia na taunuu lava. Ia o le isi tulaga taua na faailoa mai e Patele, o le tele o, o a foi nei, o galuega sa valaauina ai ia, a faapea lea faatoa atoa le 2 tausaga i le isi palisi, i inei i totonu o le tatou atunuu, le isi Matagaluega, ae alu atu nei lava le valaau i le afiafi ma le feau fai mai, Patele, tapena lau ato ma e sauni, o oe lea la e alu i Futuna, a. Tulaga faapena, fai mai lana ia tala, i lou, i le lagona o au o le tagata, a, ese le faigata. Aua na ona valaau mai nei lava ki ngā po o a ni mea lelei o lea ua ka fiafia e laka aulotu, a, ma mea uma, ia ua tuu atu uma, faagata i ma lata galue, ae tulai lava ona o le tofiga, e le faapea tumau se mea e tasi, ia ae ao foi ona tulai e usitai. Pei o le, o le, o le upu pito i sili lena na tāua na aumai e Patele, usitai, usitai i le valaau, ia ma e alu e taitai, e ese lava mea, fai mai Patele, ese lava mea na mafaufau i ai, a, ese foi faatinoga a le Atua ina ua oo atu i lena Matagaluega, a, i le faaauauina o le galuega. E maliu nei Vita, Vitaliano e le i se tagata ua, ua matua le soifua. A o le lona tolu ai lea o faifeau i totonu o le Puleaga Faa-Arkiepikopo Samoa Apia i le tausaga lenei, ia o lea ua faiilagi le folauga e pei ona i ai le Afioga Patele a Penetito Mauga, ia ma le Afioga Patele Poao Saena. Ia lea ua toatolu nei le Afioga Patele Vitaliano Olaaiga. Oi fai le suafa o le isi patele mai na le na nei leva nei lava na falalauasi atu. I Leauvaa lona afioaga. Tatou manatu atu i ai. I. O le isi na patele talavou lea na faapea na maliu mai Niu Sila. Falanisisi. Patele Farani, a. Patele Farani le isi tagata e le i leva atu nei foi. Ia, a o seniors lava ia, a, o le O latou lava ia o nisi o toa o le galuega faaositaulaga. Ia atonu o lea ua malaga i latou ma tuumalo faamanavaina e le Atua le latou galuega i lenei olaga, ae talosia ia pau se toa, toe tu se toa, e ala i le tofiga lava lea o se taulaga o se tofiga o lo o manaomia ai pea e le puleaga ni alii talavou e latou te ofoina atu o latou soifua, ona ua tele le saito e fia lulu ae toaitiiti i latou e seleseleina. Ah, po o sao ea lau upu mai. Ia, ah, e sao, ngai kei luga le laina. O le malie ia o le ma polokalame lena ma Patele. Ah, e tele ia o mea aoga na tuu mai e Patele mo le tatou tupulaga talavou. Ah, aua e pei o le auga ma lena ma le autu na, na fafatu ai e le, e le Upumana TV le polokalame lea, ina ia faaosofia tupulaga talavou i tofiga o le Ekalesia. Ia, ona agai loa lea i faifeau. A o le tele ia o le tuugaoa o lo o nonofo ma faifeau. E, i le tulaga foi lea i o latou tofiga i le galuega, a, nuu sa i ai. Aua e le faapea e, e smooth ai pea le folauga, a, e i ai lava le tele o, o luitau i, i faifeau, ia aemaise ai foi le tulaga foi lea e pei ona taua e Vitaliano, a, tulaga tau teine, a, e le o faigofie ai. Faaosoosoga, Ioe, ae fai mai Patele, o lau losa lio lava, o le talo lava i le Tina Paia, ia ma le faatuatua i le galuega. E i ai ia vaega o le polokalame o lo o tutulu ai le alii faifeau ma faapea mai, e lagona i lou loto le, le taua o lenei feau ma lenei galuega o te alo e tauave. Ia, e pei foi la ona malie ai upu a le Arkiepikopo i le aso, ia, a le tau tatala tatou le au ave feau, lea e pei ona fai mai Iesu, a le, ina ua fai atu ia tagata i ona, i ona soo, e taofi, fai ou soo aua le tau tatala mai, ae fai mai Iesu, a taofi latou, e tau tatala mai maa. A, o le tulaga la lena e pei ona faailoa mai nei e le Arkiepikopo i le taulaga paia o le Misa, a, e aoga lo tatou faailoa atu, tau tatala atu, aemaise a le au ave feau. Tulaga taua, manaia le, o le faatumulia ia o le sauniga i le aso, taulaga paia o le Misa. Tele tagata mai Ausetalia ou te iloa na e mafuta mai foi i luga o le tatou alaata ia nisi o i latou o lo o i Samoa nei. Ia, na maua ai foi le afioga a Patele Molesi mai Riversby, o lea maua ai i totonu o le taulaga paia o le Misa, sa auai ia ma le toatele o isi patele auositaulaga mai atunuu e mamao, ia, aemaise o aiga o le afioga a Patele Vitaliano, ia, ma aulotu sa faapena ona galue ai si faifeau, ia, o lena agai uma mai e molimauina ona toe taimi. Fai mai le molimau a lana aulotu i Palisi, Patele le faatali i se isi na te sau e fai se mea. E maua lava lana tupe ua iloa e Patele e fia fai ni galuega tuai lava le faatau mai mea e fai ai. Ia, o le faataitaiga sili lea mo i tatou, aua le faalogologo se i fai mai le mea e le isi tagata, ae amata atu ia tatou. A, pei ua alu Patele, ae ua tele lava lona aoga tuu mai mo tatou, tatou te mafaufau, ia, ma manatunatu foi i ai. Mari, e i ai nisi mea e te... Ia, o le faauma ai la le talanoaga ia Vitaliano. Talosia ia maua nisi Patele Vitaliano se 100+ i nei tausaga. A, o le lui, o le lui e tuu atu ina ia tagatagai ai foi tupulaga, faaaoga le soifua talavou, ae aua le faamaumau i mea le aoga o lenei olaga. A. Lelei. Ia, ta agai i isi tulaga o lo o faapea ona e, ae o le, le, Talanoa, a lea fai mo tilotilo taimi leaga ou te vave moe. O le mafuaaga, ia le faalele lau ie galala. Ke talitonu. Ae aua la le kosikasi mai mea e uu foi le pela taeao aua le aua le tou aso. E ui lava e le o le matou aso lea, ae leaga lea ua ou taimua e lalaga sau ie aua le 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 anavatau lava lea a le Malo faamolemole lalaga le ie Samoa o lou ita ia le igoa lea le ie koga so. Ou te manao lava ia faaolaola le igoa lea ie Samoa po o le iniini po o le tositasi. Ou te iloa la o ai na ma talanoa nei ma le tagata e faigaluega i le ANC. Fai mai, e, kou mea ngā taeao foi tumu le matou faletupe. Oi e mo'i. Ua foi o siaki uma lea sau. Ia mau ki ngoa foi ala. Ia aua la e pipii mai taeao faalelega o lau ie o ka le maga. Ia la tama e fia foi le tau le alu ai. Ia, 5000. 5000 O ke iloa e piki nei lau ie i ua le ao e malo ia ie. Tusa o le faalelega pepe nei. O le na ao, na ao le vaiaso lea. A, na ao uma lava ia o Falelalaga pe maua le 400 30 ma ona tupu ie. Tosi tasi lava ia ma le tosi lua, e le o toe taulia le tolu. A, le o koe kaulia. O le tasi la ia lea ua maua e fai ai sina tele o tosi tasi. O le tu lelei lea. A o le tosi lua la, pe na o se 40 ma ona tupu. A, ia lea 500 le taui ua tuuina atu i le Malo. Ma o le tausaga foi la lenei ua ou faalogo, e le o toe maua le taui foi lele i Falelalaga e ausia le 10, le 5000. Faamalulu atu ai talofa e, i Falelalaga ua ova ma le 10. Ia leai, lea foi lava ua silafia e le Malo, o le lui na avatu i le amataga o le tatou faalelegapepe ma le ma Falelalaga e lui ai. A na la pei o le mea fua, ia aua le tou mumui. E sau lava le tausaga ia ma lona ai ma suiga. Ia a o le tulaga lena pei ona i ai. Taeao la ta le ono, a vau. Ia, oka o le a maimoa ai foi le atunuu le tele o le mau ia tosi tasi. Aua e le, e le, e le, e le tasi sau vaai ai, a, e fesuisuiai aemaise a matou mai Savaii. La ua momoe i o, la ua api i o. Ka ua oma mai nei i le vaa o le fa. Ia, la la ailoga e momoe. La ua feoai faakini o le town. A, a. La la, la la e faapea le se afai e le i faagoi le isi lani tautoga, ua tatau ona toe vili nei lava. Aua e maua uma e cameras o le taligalu ia le fefeoai. Ia aemaise o le a e leai se aoga e toe tofafa ai. Manaia si avanoa e faasoaai ai ma talatalanoa mo le agai i luma o lenei polokalame taua a le Malo. Ai te iloa, ai te silafia Mari e le se, e le se gaioiga faigofie. Oh. O le matua faigata. Faigata. Ia loa le matou komiti. Kasi a le omaiga o aku loa ua le toe fia fai ia Samoa. Ua mama'i ai nisi. A o le vaega la laga lau, ia lalaga i luga le laulau. Ah, tusa e le faapea o luga le laulau lea pe laulau lea ta te saofai. Ae ave ifo mea o laulau foi lea ia saofai lea ali i lalo. Okay, loa a Mari ua ou lau tala e saunoa. O lau ie muamua lava e te faapea leai ave ese mai le ie lea, ave ese mai le ie lea. E, ke iloa, e i ai le faamai le, le, i le vaitau nei e le o maua sona fofo. Ma le mea lea o le loto vai. Ah. Ae o le aso lava ia taeao le molimau ai. Ah. Ia ngan pau lava le mea ou te fesoasoani atu ai, na iloa o se kale a peanuts. Ah. Ma se faguai foi le koko Taugofie tele, taugofie tele mea na ua e viga i ai. Ah. Ae o le, o le tulaga ua ala ona talatalanoa foi lele pe faamalie. Ah. Ae a tatou tilotilo ai, ua toatele lava nai tinā ma tamaitai ua faamoloau le latou taumafai e oo i tamā. Ona o le tulaga lea pei ona e taua, e le faigofie. Aemaise lava ua ou vaai ma ou faalogo, o le tausaga fou foi e sui ai le ninii o le tositasi. Lona uiga, e au na fai maka, maka fagota se i tulou, e tau tosi ai le ie, e le faigofie, a, aemaise o le suegata o lau ie. A, malamalama ia au ia ua alu ke lalaga. A, o tau maua mai. O le, o le tulaga foi lea i lau tilotilo a le tagata ia e le iloa lalaga seia e toga. A, le, mo'i ia lea e tautino atu lau tala. E matua le ilafia lava se faiga seia e toga. Ae o lau tilotilo foi lena i ai, maimau pe ana i ai le tulaga foi lea i le tatou atunuu e mafai ona fai lou manao e fai. A, ae le fai ona o se manao i se taimi. A, foi lea e continue on a faapea, oi lalaga, ia a faapefea ona fai faalavelave o a mea koe, a, ae le faapea, fai, e ave e sue mai le tupe, a, ma, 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 a. Pei o i ina lea ua, ou te iloa lea na fai ai e le Malo le faa, le faaoso lea e, e maua ia taui, a, lea pei ona e taua 10 ia Tonga, a, 10 ia Samoa, a, ia ona maua mai lea o le tupe, a. Ona o le manatu o si o tatou Malo ina ia mafai ona Faamalosiauina ia tinā, le au matua oo ma le au seepapa. A leaga ua ou oo i ai, ua ou oo ma ou vaai i ai. O lau mea na fai i le matou fale komiti, a, nai lou matutua si matua uu. Ou te alu e taavalevale ma ou pese ai foi lea i le fale komiti. Ae lalaga e nai lou matutua ia toalua ia, ia na auai atu lea o teine i ai e faataitai le lalaga. Kasi le ie, ae le o se tosi tasi foi. E le o se tosi lua, o le tosi, o le tolu. O le... A lea e tau faatino. Ioe, tau e le faigofie le, le galuega. O isi ua leaga ai mata i le level o le po, aua o isi e le malolo e oo lava i le po o fai. Mm. Ia, a, a o le tulaga foi e, e faigata ai, o le tau sue o le lauie. A. Taugata tele le lauie. Ia, e ave, e tatao i le sami, a. Ia, a oo foi la ina sue le lauie, e totogi foi tupe ia i latou o lo o faia le, le tulaga. O le tulaga faigata lena. Ai ke iloa la ʻoe Limi. O le isi vaega lea aua o vaega uma ia o fuafuaga a le Malo ina ia faigofie le faatinoga o faalavelave. Lea e taua e Tuilaepa aua ne i tele ni, ni, ni lapisi. A, ma lea la na tatou omai ai i lalaga lea ua faatea le lalaga ia, sau ai tama faiga e pei o le malo o le papafala, a, lea ua tea. Taimi la lenei, ia, a maua lava le, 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 le tosi tasi a le matai, ae Iga le gaugau a, tu i lalo o le aoao se i tulou. A, o le isi la vaega la ua ou faalogo e pei ona lelea mai le savili. A, I le finagalo o le Afioga i le alii Palemia, manatua tatou sa pai e na amata mea le kamavea 48, lea ua 24. Pei mo le tausaga fou lea o le a fuafua e 12. Faapauahu loa le mea ina ia faigofie le feaveaiga. Aua o nisi lava o nuu ua faatupe uma ona o le tulaga lea i le anavatau lea a le Malo, faafaigofie e le gata mo nai aiga o lo o faia faalavelave, ae mo latou o lea e o atu e maua sina faipotu, ia o tulaga i pusaapa po o palapala malo, ia o vaega uma ia o lea ua tilotilo i ai le Malo. O le a sau e silafia? Manaia le fuafuaga a le Malo. O au na ou manao au ia, aua manatua foi ni tatou pusaapa tetele. A, o le taugata ia o le tausa ia. Te tau manatua e fiu foi le tau na i ai pusaapa tele lena i aso ia. Taimi nei, e 80 ma ona tupu i le pusaapa. Ia, o lea ua afa pusa, o lea ua 50. A, ia, o le tulaga la lea ua e taua, O lona uiga la a fika atu i ai pe fia la se tau e tau faa le mafaufau i ai. Ua ke iloa e au ia ua lava se 20 ma $10 le pusaapa e faigofie ona sui. O le isi lena mea e oi ai le tele o aiga. Ia, o oe lea pai fai mai au pusaapa e 5. A, le suega o le $100 le taimi nei e le o toe faigofie. O le tulaga faigata, o le tulaga faigata lena Mari. A, aua o le tulaga faigata i le tatou atunuu, e leai lava ma se isi e fai mai, Aumai pusa apa nga e fai ai le mea, e tausili lava ia fai le mea e maualuga ai lo latou aiga. O le tulaga tonu lava lena lea ou te iloa e au, ua matuai taugata ai le soifuaga i aso nei. Ke iloa le isi vaega malie na ou faalogo i le hui, i le faataitaiga la o aiga e fiafia e faaaoga manupapalagi i a latou faalavelave. Ua ave le tala atu la e pai aiga, Aua, aua ne i toe taia ni suaga faifeau ni povi, se i tulou. E oo tama na toe fua, maua ai le 400, ae na ona ono e sue le 1500, e vaai la oe. Ha, aoga, aoga e faatupu manatu. Ia aemaise o matai aiga o lo o fai mea faalogo i ai matai o aiga, aemaise o tagata o pui aiga ma suli ma feoi. O outou lava la ia e tatau ona amatamea i le tulaga lea. E oo foi le pusa pisupo fai mai e le iloa pe oo atu ai ua pe na o se tai ono, a. Fuafuaga a le toeaina, toeaina o toeaina, ia talosia ia. E le gata o taugofie ae faigofie. E manatua foi o le mea foi lea na fai ai le faleula foi lea lea sa tatou tatou tilotilo atu ai i luga o le TV. O le manatu lava o le Malo, faafaigofie mea nei o faalavelave. I wish e faapena foi tulaga o meaai. Ka koe fai mai, na o le faaausi lava le le serve atu ma le niu pau lava lena. Ia, o le mea lea e i ai nei, oka. Ia, lona uiga, e faataitaiga la o lau tala, aua o faalavelave sa tailo i fafo i isi atunuu o Samoa, e iloa le lelei ma le leaga i mea tausaga. A foi le mea lena lea ou te fai atu ai, leaga e leai lava se Samoa e fia fai mai, e uma le oti ae fai ai tala nuu faapea, ia a tau tatala mai lava le latou oti le na o faaausi mea ia na ai. A, i le tulaga lena, a tatou tilotilo i le taimi lenei, tele meaai ua tupu ai mai, a, faamai le pisi. A, a tatou tilotilo la i le tulaga lea e aumai e Soifua Maloloina, kipi le ai. Lona uiga, ia pei o le moto lea vaeane le faafofoga ma le maimoa, le, le tele o le mea e tatau ona, ona taumafa. Ia, a o le tulaga lea lea e i ai nei, a aumai nei se plate, a o ipu special, a, o kagi vaemoa, fasi povi masima, sau ai ma le egg fouillon, sau ai ma isi mea, ma isi mea, alu atu ai ma le apu molimoli e tasi. Oka, oka se tupe e faaaluina, a, o le mea lea o lo o oi ai nai aiga ma nofo aitalafu ai. Oi, oi. Ua tele ni tatoso ai o le faamasinoga i lou, a, ia, ae a sau i la le mea ai, e, le aiga le aka kala mai e pupu uma poko le, o le ipu, a. Ae leai o le faatupu manatu, a ua, ua taea, o taea o le faalelega pepe, ka le ono, ia, latou silasila ai foi, o le a mafai foi ona tuuina atu nai ata ia aemaise o nai videos, ia i lea foi faamoemoe taua, aua ne i galo afai o lea e te faafofoga mai Samoa nei, aua ne i galo, matamata i ai, ia aemaise o le taua foi o se feau la mai e le Afioga i le Taitai o le atunuu, ia po o le Minisita foi o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai o latou lea o lo o taitaia lenei faamoemoe taua, ko aga lalaga. E ui lava na e tau afaina ai lou tua se i tulou, maua le seleni ae maua le ie fai faalavelave. Ae a mai? Ia, sao lelei lava. E i ai nisi mea o lau ato o totoe o lenei afiafi a o ta le i faamavae atu i le maimoaga a le tatou atunuu. Ioe, pei ia ua avanoa lau ato. Pau lava na o le vaega lea na ou toe fia lotea, ia a o le i tuuina atu uma le tatou tala fou ia aua foi le faafofogaaga a le atunuu. Aua o tagi e avatu isi mea, ia, e le aoga lou ta tala fou i sili lou talatalanoa faapea. A. Ia, sa lelei lava. Ae pau na o sina vaega na o fia pai ai au, ia ma le maketi. vaai ma le faanoanoa i le tatou maketi i le aso, e le o lava lava ia tinā ma tamaitai e o atu e faailoa i le atunuu lau taleni, mea taulima, o vaega uma faapena, lea na fai e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, e o atu fua e leai se totogi i laulau na fai tai o i Malaefatu limu. Ae alu nei te taga'i ai, toalaiti lava e na talisapaia le valaau. O le vaega taua e le gata e maua lau tupe, a o le a maua ai lau fesootaiga ma le tagata whātau mo le agai i luma. A, e. Tau lelei lava. Ia, ae leai foi se isi e tio mai. Aua na o le avatu lava ia valianoa ia vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu nai tina e tai o ma saviligia ai lava le matagi. Ia, ae le taulia mea aua foi e, o le tele o le tatou atunuu, ia, ailoga e i ai se isi e toe fia fia ula tele ni ula alopa o lea ua taatele le ula alopa. Ia, aemaise lava le aso tinā. A, ea. Leai, ke iloa e, e sese lau tala. Aemaise lava o le vaiaso na ala ona fai o le aso Sa Tinā. O le, o le, e tatau, e oo atu ia tama faafogafoga mai. Po o tama foi o le, a, ua avea ma tinā tala, o tama talavou. O le māngai e o loa le kai o. O le isi lava tinā la na mo o le, le ula alopa. Ai le maua se $50 e faatau ai se seki. A, taimi la nei o lou agai atu ma e tagatagai i mea tau lima, o mea gaosi i lima o nai tinā ma tamaitai, lea ua showcase ai tai o le malae fatu. Ae, ae toe faamanatu atu, taeao le aso mulimuli o le maketi, taualuga loa le faalelega pepe. A, tusa la e uma le faalelega pepe, ae fai lava le maketi e tau lima. A, ona o lou faatauga o le aso tinā, o le māngai ai o malae fatu, fai o le savili, O la e maua ai faleaiga o Kalekele. Ia o, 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 afai ua, ua le mafai ona maua sau meaalofa e faatupu manatu ia oe tai o malae fatu, feiloai ai i le aso a taeao. Ae faapefea le tulaga foi lea i le aso tinā, a, ma faatauga feoai. Sa e tilotilo i ai o le a se tulaga o i ai se suiga i lenei tausaga? E leai lava se suiga, o le tumutumu lava lea. Talofa i nai tama, o lau ia lea mea matau. E oo loa ia Setema, a, e le, le vaaia faapea pe a le se aso sa tama, a, Ai ona o le taua tele o outou tinā, vaai le taua o outou tinā, e tasi lava le aso tinā faamanatu mai atunuu o le lalolagi, Aso Sa nei, a, e ui ina eseese aso tatou ma nisi atunuu, ae tasi lava le aso, 12 o Me, oi, e ko mai loa la isi aso, aso tamā, a, ia eseese uma. Ia aso oi loa ia. Sa lelei lava. Ia e pei o le aso tinā, pei talu lava ona tulai mai ma faavae mai ia le aso malolo le aso Gafua ma le faataua tele. A o le taimi o tulai mai le Afioga Tofilau Eti Alesana i le tiga Palemia, a, aua e pei o ia lava lea na taulamua i le, i le faalauiloa o gafa nei o tinā ma latou matafaioi fai le gata i totonu o aiga, o nuu, ia aemaise foi la e latou ekalesia ma le tatou Malo e pei ona i ai tamaitai ua maualuluga o latou tofiga i le tatou faigamalo. Ia, aemaise la latou galuega taulima ia e pei ona e taua, Murray. Aua foi o le tou vaega foi lea e i ai le polokalame o le Nofotane, a. Moni. Se tasi lena o polokalame manaia lava. Ia, ina fai mai lea o tagata e leaga o mea o gofokage, e le leaga le upu nofotane. A tilotilo nei i ai i le, le tulaga na ou tilotilo i ai ananafi, a, le manaia o galuega taulima a nai, nai tinā. Na i ai lau uo na, na alu atu, na ma fetau i luma o le Coin Save, a, i Vaitele. Ia, o le tala a lau uo fai mai, ia, o ke sau ae sue pe i se mea Ira, a, e fai i le aso tinā. Ou fai atu loa, a me ke le alu i le makeki lea fai kai o i malae fatu. Fai mai, e a, fai atu ai, se manaia o le aso tinā, o le tatou o e laei Samoa foi lea, o le pei la ona taua le talitaliga a lea mumu a, o le lopa, ia, po o le ula a, ua i ai tatou pu'a Samoa nei e pei ona o Ula fala, ia, ula fala, ula sisi. Tulaga faapena, ina ia, ae fai mai kala a si kenge mai a ia la fai ngā mea kau, la kai ngā mea kau ngā le kau ngofie mea sa inga ia whaatau i. A, tasi lena tulaga o lea fai ma, ma tulaga e lē faatauina ai o tatou tagata ia a tatou oloa. Ae i le tulaga lava ia o le una'i o tatou maketi nei, o tatou lava oloa e ao lava ona tatou faatauina, aua e fiafia lava le Samoa i lana ula lopa. E oo foi le papalagi ae sau e fiafia foi e ula, le manaia la ia o le ula ai o papalagi a tatou ula ia. A o le aso ai o tinā faalepisi tele le aso tinā i lenei tausaga. Vaavaai foi ma le totoa i ai, ae leaga o le moto o le tatou atunuu ma le latou amio, a, o le last minute a, o le aso toonai ke vaai la i le poloka o auala. Oh. Moni, aua e tāua le nofotane, a, le upu lea nofotane. Feiloai, e i ai se nofokage ua latou faia le, le, Mai e pisa e gofukage ae le gofukage e le pikia oe. Tau mai ngā ua piki oe. Longa lua, tele o matafaioi, tele o agavaa, tele o taleni. Pei la ona i pokalame lea, sua atu i o malae fatu. O lo o tele lava nai nofotane o lo o showcase ai a latou mea taulima, ia aemaise o lavalava o ie, e le o, e le o gata o la e faatupulaia ia i lalo o le faamalu o le toomaga mo e puapuagatia. O le a ta o i se malologa a. Ia ona ta foi mai lea i le vaega faaiu o le tatou polokalame. Tuuina atu ai foi nisi o tulaga e ao ona silafia e le tatou atunuu aemaise ai foi o le faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi. Ia ona faamaea atu ai lea o le tatou polokalame ia mo le po muamua lenei e pei ona e maimoa mai ai ia Marietta ia ma lou tagata ia e tuuina atu o le tatou polokalame aua foi lau maimoaga. Tatou foi i se malologa a foi mai ia ona toe faaauau atu lea. Come on, let's work. Come on, let's work. Come on, let's work. aemaise ia o le maimoa mai ia Samoa o lo o faapena ona alaala ma papaaao i atunuu mamao i le amataga lenei o le tatou polokalame tuuina atu i luga o le tatou Leitio Talalasi, tatou Leitio Talaave ma le TV Talalasi, ia faapea foi le auaunaga a le Loa Bay Global Network. Ia, Mari, i toe foi mai le polokalame, ia, o lea la e sauni i lau news, pei ona maleva ona talitali foi le tatou atunuu, ia se taimi foi ona tuuina atu lea o le o tala fou o lenei aso, ma le mea na tupu i le tatou atunuu, ia e le uso ia Marietta. Ae o le, o le lagolagosua malosi o lau news, ka malosi la vaa ma le vaega. Ha. Tama o le vaa. Le uso ia Sefali ma le, ma le Moatonga Complex, ia, o lo o i, i Fugalei, ia, o le tele i o auaunaga o lo o ofo mai e le Moatonga, le pei ona latou lagolago ai le tatou tala fou e tuuina atu i luga o upega tafailagi. O auaunaga e pei o le hotel, e maua potu e totogi e le o se tau tele, taugofie, faamama avega, latalata i le maketi, latalata ia Frankie. Faamoe ai tina o se puku ea. Ioe. Nei aso Aso a nei O le weekend atoa. Faapea ke makiva ai a tama. Ah, pe na o se 100+ Ia la pe ave i o le fale lumilumi o Sufali. Ioe. Ia o le faleaiga ua le manaia o meaai. O le poke, o le oka, o fish and chips, chicken chips. Toanai la le Aso Sa. O tulaga na, ae le taulia lena. O le fale fao mea, mea fale. Ah, pe a fia manao ana e leai se sefe tinā. Ah, o inga le ngai ku solo ai po sino makua e ka poki mea na. Ah. Au se pusa lava lava. Ah, o se pusa lava lava foi le tinā. O kasi manaia o loa o lo faapena ma auaunaga o foina mai. O lo o i ai foi latou taavale ma totogi. Ia, e mafai ona rent ai se taavale. Ia, faasavilivili ai tinā i le holiday le Aso Gafua. Ah, taamilo ai ia Upolu. Ia, ae e kasi le aso ae te fai atu e faamalieina lou loto. Ia, o le lagolagosua lena o le tatou news, ia, le afioga ia Silavaa, ia, ma le faletua ia Sofali, ia, o lo o mafai foi ona lagolago mai e tusa o le tatou auaunaga lenei. Ia, e le gata i lena, o Cafe Laterano, na e ai faleaiga lea. Ah, faafio. Ae na inu la le vaifio. Ioe. Ke iloa le mea ke muso. Kusa o le aoga o au faalogo mai ua tele tagata ua ua toe faatoe tutū mai ai i le tuugamao se i tulou, mai gasegase faigata i le vai lea. Le vai lea o le ola, le vai fiu lea lava. Ia pau a oi o pei ou te fefe au ia inu le mea o le vai fiu. Ou te masalo la lea ua faamalosia la au i lau fesili. O le a ou alu la e taumafai e inu sau kalone atoa. Taeao, a, ou alu ai loa e faalele lau ie. Aua ne i galo, ave i ai tinā e inu sana vai fiu, taumafa sana vai fiu. Ia aoga i maʻi o le suka, ia faalalo le toto maualuga, ia e kilini mai ai le tele o lapisi o lo o i totonu o le tatou tino, ia fatugao ma tulaga faapena. Ia e le gata i la, o le latou catering, a, latou te mafai ona kukaina meaai mo se faamoemoe, ia ma tuuina atu foi pe o faaipoipoga, o maliu, o saofai, o le a lava le faamoemoe o le tou aiga, ia aua le tau o i le umu kuka, a, ua faigofie aso nei, ia na o le totogi sao ane lava o le tupe, ia le fetalia lava lea o le Cafe La Serrano, ia ma kuka mo oe i lou aso faapitoa. Manaia ia o le faamanatu lena o le taugofie toe faigofie. Leai se pisi vale ua ou faalavelave Samoa nei. Ia, aemaise la alii mai, a, o lea ua latalata le fono tele i Malua. O tatou aiga ia e agai mai fafo, Mo asiga mea pela. Fiafia tele i meaai Samoa mo le breakfast, a, mo le tea taeao, tai pei la o le supo esi, suafa'i, ia maua uma ina, aua le tau o foi se isi mea, na ona vili sao mai lava, ia e mafai lava ona sau piki atu a ua uma na kuka. Na oka. Ae nai lo le faakali atu ae aumai ngā moa sua. A, ia o matua le fiafia. Ia, a o le tulaga lena mo le Moatoga Complex, e mafai ona faafesootai ifo le Afioga a Silavaa, ia po o le faletua fai Aso Fali i le telefoni 27001, ia, po o le 759 701. O le Cafe Laterano, ia e mafai ona faafesootai ifo o lo o i Taufusi, next to Western Union Money Transfer. Ia, o lo o i ai ia Cafe Laterano. E, o le telefoni e maua ai o le 765 3275. Ia, mo ni mea o lo o, pei ona mataua le afiafi nei, ia, o maua foi ia, ia, a oki ma ke fia o ma ke ai, ia, lea se i tau vili ma ka ma pe totogi se a. Vili la lo tama ae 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 alu au ia e sue sau sponsor vai e sa tama. Ia, faafiti oti lea. Ia, ae o le taimi nei. Mari, e nisi mea o tale i o i lau news. Leai. Te iloa maea atu, faalele ngā pepe o mea uma o lau kona. Ia ua ou le tuua i tonu i ua le a taua foi i se taimi o sola i nisi o tatou talafou, ia e le aoga foi le iva o le faalogo a ma le faafofoga a le atunuu, aemaise o paga faafogafoga. Ia a o le isi mea ua taua, a o le i alu lau news, i le mea lea o le taua tele o le galue poto. Pei lava o nisi o falefaigaluega e taua le saogalemu, pei foi la o nai au seepapa ma matua, se faamanatu ia outou. Ia e taua lava lou saogalemu, aua e te naunau i le seleni se i tulou, ia aemaise o le tino mai o lau galuega o lo o fai. Ia ae vaai tulaga e pei ona ou taua, fausia ni laulau maolalalo e le o ni maualuga tele, ina ia mafai ona faasao ai le tua, ia aemaise o le tuaua se i tulou, aua o vaega ia lea e tele ona gasegase ai tele o matua uma le au seepapa. E le alu lava se isi i le lagi ma se i toga, ma se i sao. Ae a e tatau ona faasaosao lou soifua, e mafai ona lalaga nisi ie Samoa se tele i le lumanai. Talia le fautuaga a Marietta, o lo o manaia, aua o Marietta lea e lalagaina le isi ie, lea la a faalele a taeao, ia ae ou mulimulitai atu i ai ou te tilotilo pe moni nei mea o lo o fai nei tele o Marietta. Tatou o le news a le Susuga ia Murray, ia ona toe faaauau ai lea o le tatou polokalame. Ia, ou te iloa o se mea le faafofoga, tatou paaga faafogafoga aemaise o le tatou atunuu, ia, i le faaopoopoga foi nei o tatou tala fou i lenei foi afiafi. Viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua lenei ua faaiuiuina ma le manuia tiute ma faiva sa feagai ai. Ia, a o lenei ua oo mai i le faaopoopoga nei o tatou tala fou e pei ona tulituli mai e le toatele. Tumua atu a tatou tala, e le o toe misi se vaiaso ma mataupu mataga ma ogaoga se i tulou ua sauaga mataga e faapea ona aafia ai nai teineiti talavou a le atunuu e faatoai atu i le toomaga mo e puapuagatia, ae le gata i lea, o le Matagaluega o Leoleo. O le vaiaso lava lenei na tuuina atu ai se mataupu na aafia ai se teineititi e na o le 4 tausaga le matua mai le toalua o le tinā o lona tinā, po o le faa-Peretania, step grandfather. Na maua e se tasi o tinā o lea aiga ia uiga mataga ua leva ona faia e lenei toeaina e 75 tausaga le matua ma lipotia loa lenei mataupu ma o lo o suesueina e le toomaga ae le gata i lea o leoleo ma fuafua ai loa ni moliaga talafeagai mo lenei tamā matua. O le faaiuga foi o le vaiaso ua mavae lea na aafia ai foi se teineitiiti aoga e 14 tausaga le matua mai sauaga mataga na faia i ai e lona foi uncle. Ma o si nei teineitiiti e i ai ona aafiaga tumau po o manaoga faapitoa. O le vaiaso lava foi nei o lo o iloilo ai foi se mataupu i se teineitiiti aoga o se tasi o kolisi i le talafatai o Apia ina ua toe faia i ai e lona lava tausoga tama ni faigaaiga fai faamalosi se i tulou lava le faafofogaaga a le atunuu ma ua maua ai le maitaga. O lenei tamaitai aoga o lo o i lalo nei pea o le vaavaiga nei ona matua e faatalia ai taualumaga o lana mataupu i luma o le faamasinoga. E ui o lea o lo o faaauau pea le feau o le ola ma le feau faamalosi a le toomaga e le gata i aoga, o ekalesia aemaise o faalapotopotoga eseese, ae o lo o vaai ai le faatupulaia pea o nei amioga mataga se i tulou. O se itu e iloa ai ua aoga lenei feau faamalosi mo tagata aemaise lava o le itupa o tinā, ina ia o latou faailoa mataupu uma faapenei ae aua le natiaina e pei ona i ai le tele o tausaga o mavae. O se mataupu se seia maea ona ta seia maea ona tapa ai lea o se finagalo, e le gata i matai faiupu, o matai o faatumutumuga o nuu, ae o le lautele o le atunuu, ina ia faasoa i ai lagona i ni auala eseese e mafai ona foia ai nei mau faafitauli ua aafia ai tamaliiaga o nai fanau teine talavou o le atunuu. E pei ona silafia, o se tasi o mataupu ogaoga sa taua e tatou tala fou i le vaiaso ua mavae, ia le tamaitai o Sana Rosa Manuele e pei ona maliu. O le vaiaso nei lea na faatinoina ai le faamasinoga o lona tamā po o lona tuaa ia Manuele Brown, lea ua toe tolopo ina ua talosaga lenei tamā i se loia e tulai mo ia. I nisi o tala, o le mataupu e pei ona tutuli ai e alii ma faipule a le afioaga o Gataivai ia ni sui mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i le vaiaso ua mavae mai le latou afioaga ina ua afea mo se latou polokalame faalauiloa. Ua mafai ona faaalia ai se finagalo o le Afioga i le Minisita fou o le Matagaluega, le Afioga ia Leao Doctor Talalelei Tuitama. E mafua mai nei faafitauli e ala i le lē talisapaia e le mamalu o alii ma faipule o afioaga taitasi o polokalame faapenei ona o le leaga o le fesootaiga, o le le lelei faatino o tiute o tofi o le Malo i afioaga po o pulenuu e pei ona iloa ai. Na saunoa le Ao e i ai lona talitonuga i le toe soalaupuleina o lenei feteenaiga, o le a tele sona sao ina ia mafai ai e matai o afioaga taitasi le ta mailoa le taua o le polokalame faalauiloa a le Malo, aemaise lava o le Matagaluega lenei a Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai, aua se lumanai manuia o afioaga uma o Samoa, e le gata i Tumua nei, a o Salafai, atoa ai ma Manono ma Apolima. O lenei feteenaiga ua faailoa e Leao o se faamanatu ina ia le gata e faaleleia atili ai le lelei o le avega o polokalame a le Matagaluega i tua i nuu ma afioaga taitasi, ae o le fagufagu i le pulega mamalu a alii ma faipule, o latou lea o lo o faamoemoe i ai le Malo i le faatinoga o a latou poloketi eseese aemaise lava o lenei Matagaluega. O lo o ua tulalata ina maea le poloketi tele a le Malo lea o lo o faatinoina ai le faamatagofieina o le sau mai Mulinuu agai i se vaega o Taumeasina po o le faa-Peretania o le Samoa Waterfront Project lea ua i ai le fuafuaga e oo atu i le faaiuga o le masina fou ua faamaea lona vaega muamua po o le Phase 1. O lenei poloketi na uluai faalauiloaina i le tausaga e 2014 ma fuafua ai loa lona faatinoga lea ua amata vaaia ai ata o tauleleia i luma o le Maota o le Malo i le eleele fou. I ni ana fonotaga ma le au tusitala i masina ua tea ma tausaga ua tea i lenei poloketi taua, e tele ina saunoa ai le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o atinae uma nei a le Malo e le gata e taumafai e faamatagofieina ai i le siosiomaga faalenatura o le atunuu aemaise lava o gasami ina ia sui ai le vaai a tagata asiasi mai fafo ma faatosina ai pea i latou ina ia fiafia pea e avea Samoa ma atunuu e fai malologa mai ai i le tele o taimi. O le vaega lenei o lenei poloketi taua o lo o nafa ma le Matagaluega o Galuega i lalo o le vaega o le Puleaina o Taulaga po o le PUMA. Ua faaalia nisi o finagalo o tagata faigaluega o le atunuu aemaise o le aufaipisinisi e ala i le fuafuaga lea ua pasia e le Kapeneta ina ia fai ai le siitaga o tului mo saofaga a le NPF i le 3% ona oo atu ai lea o le aofaiga o pasene mo tului o le NPF i le 10%. O le masina o Iulai o le tausaga nei lona aso muamua o le a amatalia ai le siitaga muamua. E 1% e faaopoopo mo tului e le gata o kamupani ma ofisa o lo o faafaigaluegaina tagata o le atunuu, ae o tagata faisaofaga po o tagata faigaluega. O le tausaga fou, le masina o Iulai lava lea ua fuafua e amatalia ai le isi 1% o lea tului, ma o le tului mulimuli e atoa i ai le 10% o le tului lea ua pasia e le Kapeneta o le tausaga e 2021. Na saunoa le alii o Pauli Brissorin o le Ofisa Sili o le NPF o se Tulafono fou ina ia faatuputeleina ai pea saofaga a tagata faigaluega ma e le o se itu e aafia ai fua le itu tau galuega e pei ona fofogaina mai e le tele o nai tagata faigaluega i tatou tala fou ma faaalia ai e tatau ona toe siitia le totogi maualalo o lo o i ai nei ona fetaui lea ma lenei fuafuaga. E faapena foi nisi o pisinisi o faaleoina o latou atugaluga ona o le a tele se seleni e totogi e pisinisi mo NPF a tagata faigaluega ma e iu ina afaina ai galuega mo le toatele o tagata aemaise o le toatele o le auvaea. Peitai o lo o mau pea le talitonuga o le NPF o se Tulafono o le a iloa mulimuli e tagata faisaofaga le matagofie ma lona sumalie o le vave o le faatuputeleina o a latou saofaga e tua i ai e le gata o aoaoga a le fanau a o faalavelave fai soo i so o se taimi. O le masina fou i le isi taofiaga a le Palemene o Samoa lea o le a iloa tino ai se faaiuga maumaututu e faia mo le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia Fepuleai Ropati Atila i le maea ai o lona faamasinoga i le Faamasinoga o Apili i le masina o Tuanai. E pei ona silafia e le au faafofoga, na faaalu atu muamua i a tatou tala fou na faaleaogaina e le Faamasinoga o Apili ia le faaiuga na faia e le Faamasinoga Faaitumalo mo Fepuleai i le amataga o le tausaga lenei, lea na faaleaogaina ai moliaga o le faaoomanua tuga ma saoloto mai ai Fepuleai mai se faasalaga tau faamasinoga. Peitai na toe apile le Ofisa o Loia lenei faaiuga, lea na tuuina mai ai se faasalaga tupe e 5,000 totogi e Fepuleai mo le faamasinoga, ma le isi 2,000 totogi mo le tama na aafia i faaaogalima na tuuaia na faia i ai e Fepuleai. Saunoa le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa, e iloa i le tauaofiaga i le masina fou a le Palemene se faaiuga o le a faia mo Fepuleai. O le lua vaiaso talu ai lea na toe suia ai le mafaufau o Fepuleai ma ia faaalia ai e ala i se tusi agai i le PSC o le a le faamavae mai lona tofiga o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e ui i le faaiuga na aumai e le Faamasinoga o Apili e tatau ona faamavae Fepuleai mai lona tofiga ona o ia lea o lo o taitaia le lufilufiina o faaiuga mo mataupu tau Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea e le tatau ai ona toe i ai i lona tofiga ona ua faamaonia lana soligatulafono. O lenei mataupu na aliae mai se fiafia a le Matagaluega o Faamasinoga i le faaiuga o le tausaga ua mavae, lea na ia taina ai le ulu o se leoleo po o le tama na aafia a le Matagaluega i se fagupia ma manua ai. O se faaopoopoga na ma se otootoga tatou talafou nei itulā i le faafofogaaga a tatou paaga faafogafoga aemaise o le atunuu, ia i nisi foi o mea ua tutupu o le a tutupu ma ua tutupu foi. Ia, faamalo le fogafoga i lau Susuga Marietta, ia, o lea ua maimoa foi ma faafofoga le tatou atunuu ia i nisi o tala o mea o lo o tupu i le tatou atunuu i lenei foi vaiaso. Ae o nei lava lea ua tatago atu ai i le telefoni o lo o ua email mai ia le Press Secretary a le tatou Malo, ia o lo o taua mai ai le tofia aloaia o le Afioga Leausa Doctor Take Naseri, ia, ma Director General o le Ministry of Health, ia po o le Faatonu Aoao lea, Faatonu Sili Aoao lea, ia o le Matagaluega o Soifua Maloloina. Manatua foi e pei ona e maua pe afai o e maua i a tatou faasalalauga i aso taitasi, ia o lea ua tuufaatasi ia le National Health Services sa i ai, ia ma le Ministry of Health. E tasi lea i lalo o le Matagaluega e tasi, ia lea la ua tofia aloaia ai le ausa, ia e avea ma Faatonu Sili o le Matagaluega o Soifua Maloloina. Manaia. O se tofiga ua sili ona manaia i lau tilotilo, ona ua lava foi le mafutaga ma lea foi tamalii o le atunuu. Ia e le gata i Tutuila, ia, na iloga ai foi lona tulai mai o se alii fomai. Ia, e mitamita ai le agaga ona o tama fanau a Samoa nei. Ia, e pei foi ona i ai na vaavaalua ai ma le afioga ia Salausa, lea ua avea nei ma faipule. Ia, ou te iloa, o se tofiga ua tatau ma onomea, ia, le tuuina atu i aao o Leausa na te taitaiina le Matagaluega ona e le faigofie, lea ua fai sina tele atu i tua o le faamalu, ona o lea ua tasi le faamalu ae aofia ai vaega ia e lua. Ae manatua foi, o le Matagaluega lea e laualuga i le vaai a le Malo ona o le soifua maloloina o tagata. Ia avatu ai faamanuiaga ia Leausa e ala i lona tulai mai i lona tofiga. Ia, ia tafitoto auala e ala i le taitaiina o le tatou Matagaluega mo se lumanai manuia. Ia, faapena foi ona tuuina atu ai ma faamanuiaga i le Afioga Leausa Doctor Taki Naseri, ia, i lona tofiga fou e pei ona saunoa ia Murray, ia, ua maua i le tatou tala i lenei itula i le afiafi. E i ai nisi mea Murray i lenei afiafi a o ta le i faamavae atu i le paia ma le mamalu o Samoa. Leai. O le tulaga i le tatou mataupu lea ou te iloa e tele o tagata na latou velo aso ai foi ma faaalia finagalo. Matuai sao lelei outou i finagalo ita, finagalo o upu, o ituaiga faasalaga ua tatau ona oo i ai Samoa. A, i le tatou news tomua o lenei itula le afiafi. O le mataupu lea sitenititi lea o Sana Rosa aua e le o toe natia, pei ona faailoaina le toomaga. Ia, i le ogaoga foi o tuuaiga sa faia i ai i lona tuaa. O le Aso Gafua la lea na valaauina ai mataupu lea i luma o le Faamasinoga. Ou te iloa e le i maua e nisi a lau faasalalau. Pe o le mea o le latou le maua o le igoa o le suafa o le alii lea, o le tama lea, ia Manuele Brown, lea ua toe tolopo mo le vaiaso fou, ia, e saili e sana loia, ona e fai sina ogaoga o moliaga lea ua faia e le itu a leoleo, aemaise o le toomaga mo e puapuagatia lea na latou gafataulimaina lenei mataupu faigata. Le gata i le tautausiaina mai o lenei tenititi ma'i faigata ona o soligatulafono e pei ona faia i ai e le alii lea. Ia, ae o tulaga e pei ona iu ai lava lona ola i sana feau taua na aumaia faamolemole matua uma e le gata i Samoa o le lalolagi, alolofa iā outou fanau, aua le faasili outou taitoalua outou ia tinā, a, a ia faasili le oloa taua na aumai e le Atua e te puipui malu i ai. A ia, o se, o se, o se toe update ngā ona o ke iloa, o lea lava e tuufesili tagata, o lea na alu atu le tatou news o le Aso Gafua, ia a lea ua alu atu le tatou update, o lea ua toe tolopo le vaiaso fou, saili se loia a le tamā lea. Sa saili e le vaega o Tusitala le tulaga lea. Sa faatalia foi le faatinoina o le mention lea i le Aso Gafua, le Aso Gafua, ia peitai ane e le i maua, ia ona o lea la ua aumai aloaia e Murray i le aso ia, le tulaga ua oo i ai le case lea a le toeaina lea o Manuele. Ae i le tulaga e pei ona e faaopoopo atu foi i le tulaga e pei ona saunoa ai Marietta, tulaga tatau lea, o se o se mala po o se faafitauli ogaoga lea lea ua i ai nei i le lalolagi, a Marietta. O se lagona e faalogoina ai le mamago o ivi se i tulou i le tilotilo pe a manatu foi, ia, aemaise la pe a e nofo i totonu o faamasinoga o lo o faia ai upu ma tala o mea moni ana tutupu, o le matua le fetaui loa ta mafaufau. Muamua le le fetaui, o le tinā, e ana le tama. Ia, e tele lava itu o lo o fealofa'i solo i ai, ae i le, e le aoaia foi e Laupua Tamafaiga e pei o lea upu, ae o le tulaga e te tilotilo, e tilotilo i le tulaga leaga o lea ua oo i ai le faafitauli lenei. Oka se ogaoga. Most of the stories tonight, Murray, o le mataupu lava lea faafitauli lea. A o le toomaga mo e puapuagatia, faafetai lava i le toomaga. O le, o i lea sulu atu i ai le tele o i latou mafatia i mataupu nei. Atonu i lou manatu lava ma lau vaai faale-mafaufau, o se mataupu ua leva ona i totonu o Samoa, ae le i faailoaina lava. E le i faailoaina. Lea la ua tatou faapea ua leaga aso nei ua ma ma na amata mai ai aso ia i lou iloa le mataupu lenei, peitai e le i faailoaina. Taua le tulaga o le media i lea itu, taua foi le galuega a le Samoa Victim Support, o lea ua latou tuuina mai i luma mataupu nei ina ia mafai ona aoaoina ai ia ma fautuaina ai foi le tatou atunuu. Moni. E taua le tulaga lea mai ina ua faaumiumi ai se tala ona o le o le isi lea culture lea e taumafai e talepe. Faataitaiga o le o le ave o le faamuamua a nisi o e le taea uma afioaga, e le aofia foi matagi i sau faamatalaga. Ae i ai nisi o mataupu lea e taatia i le taimi nei, o lea e fefaloai le toomaga ma nisi o pulega mamalu a alii ma faipule, ona o le ave o le latou faamuamua i le reputation po o le tauleleia po o le tauleagaina o le afioaga, a lea la a oti faalua se i tulou le tagata lea e aafia, po o le tenetiti po o ai lava. O le itu lea e tatau ona tilotilo i ai faamolemole, o lea lava e avatu i tua ia polokalame faalauiloa a le toomaga, ua tatau le ona tafi esea lea ituaiga faiga e le talafeagai. Ma e le mafai ai foi ona iloa ia le tele o le agasala se i tulou lea e tutupu i totonu o nuu ma afioaga. A, pei o le aoga lena, e le se tulaga leaga la le tele o mataupu i le vaiaso, i le tilotilo lava ia faatoomaga, o i e iloa ai, o lea ua amata ona omai tagata e tautatala ma faasoa i lo le natia ma tanutanu ai lava ma tupu ae ai nisi mataga e sili atu, se i tulou. Ia, a o pei o le toe soso atu lena o le tatou mataupu, ia, ae tatou tatalo pea, o le fealuai a le tiapolo ma le fili i le taimi nei pei o le alu a le vaalele. A, tami solo lea ua oo lava le 4 tausaga. Ia, faamolemole tinā, o le faamamafa lea ma tala. Aua le tuutiaia lau tama teine, e le aofia uma tama, ona o nisi o tama e alofa faamemelo i a latou fanau teine, a o nisi lava, ia, aemaise lava tama foi ia ua tagofia le fualaau faasaina ma le ava malosi, faaseseina ai le mafaufau. A, o le, o le faamanatu lena, ua aoga ai foi le toe talatalanoa mataupu lea e pei ona e aumaia mai. Ia, e sao lelei lau itu ia e toe fia soso atu ai i le mataupu e pei ona taua e Marietta, o le itu pa o alii ma faipule i afioaga taitasi. A, pei lava ona taua i le tele foi o aoaoga na o i ai i le tusi o Faamasino e pei ona sailia e le Iunivesite Aoao o Samoa, mataupu laualuga lava lea. Ma o le tele foi o lagona o tamā sa matou aooga faatasi, a, e leai loa le matai system, oki loa kākou. A o le matai system la, e tatau ona aware uma matai i le tulaga lea. A, pule alii ma faipule, aua ne i manumanu faapea e tauvalea le nuu makaga koe i ngā mea i le faailoga, ae ia muamua tilotilo le faafitauli ma le aafiaga o fanau mo le lumanai. Tilotilo i ai matai o oe i lou aiga, e le aoaia e lau puata ma faiga, a o le tulaga tonu lava lena. Pei lava ona saunoa Tuilaepa, o le matai ia e faia faaiuga, o le matai, matai e tulai mai i tulaga ia i faafitauli faapea. O lea la e i lou lava talitonuga, ia atoa ai la ma le ituvai lea, le itu faaleagaga. A Marietta? Moni. Ua maua le mea foi lena le o se loku, Ia, faapeapena atu ai lava, a, ia, o lea tulaga, tulai mai ai tulaga ia. O nisi foi o afioaga, kafikafi mai o, mai e le ni tagata na latou, e le, a, e le faapena. Ae le o lena ua fai mai. Vaai, e nofo i ai le isi tagata o fanau i, faamolemole. O le isi lea vaega lea e tele ai feteenaiga ma upuia ai le au tusitala. A faapea o le tagata na ua nofo i totonu o le tou afioaga faitaitaiga o Apia, ae tupu ai se faalavelave, e tau lava Apia. E muliai tau le nuu na, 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 na nofo muamua ai. A o lea ua aumau i totonu o le nuu lea. O isi ia vaega e tatau ona, ona silafia ma le isi lava mea, fai mai sa le tatau ona taua le igoa o le nuu. Pei o, o, o le, o le, o le tatou news lea na alu atu i le Aso Gafua i le faifeau, le, le alii lea na avea ma faifeau. Lea foi ua tupu mai le isi mea ogaoga i le itumalo o Lotofaga. Ae sau le tala a le alii lea, ua attack mai ai au. Ia o la ou te le ila, a, ou te le ila ua masani au ia i tala. Ae faamolemole, muamua fesili, fesili, e te maua ai le malamalamaaga a faapea na e te faafofoga mai i atunuu mamao. Tāua ia o lou fesilisili ma le tatou auaunaga, fiafia ia loa pei e tali. Ae afai e te oso i lou toatamai ma lou ita, toe salamoa mulimuli ane, musu tele la oe avatu le update ia oe, ona ona ua e oso tago le uaea ola. A, a o le tulaga e pei ona avatu ai le fautuaga, e tāua le tatou fetufaai. O le, o le, o le auaunaga lena loa pei ina ia aumai au atu, ia maua ai foi malamalamaaga i le tele ia o tatou mataupu. A, e pei ona talanoaina nei po, ia a o se sina toe faaopoopo atu lena Maina. Saolele le saunoaga Mari, ia atonu o le tulaga lea o lo o lotea foi i le Faamasinoga e taofia ai le suafa o le o lo o aafia, ia ma le na faatinoina le solitulafono i le manumanuga, aua pe o le tagata lava solitulafono, e i ai foi lona aiatatau e tatou te le faalauiloa ma faailoaina ai. Mea lea e taua ai le malamalama lelei o le tatou atunuu ia i tala o lo o tuuina atu e le au tusitala i luga, ia ona o tulaga ia e ao ona puipui mai ai. Ae o le faafitauli lava ia o lo o ma agai tonu i ai, a, ua o se vaisu lea lea ua vaaia i taimi nei. O le itu e, o le itu e sili ona faanoanoa ai Maina, o le lavetala o e saunoa. A tau loa le loto i fale, e leai lava se isi mea e malu ai le tamaitiiti ma le tamaitiiti Samoa ua na o lona aiga. Tau loa la le loto i fale o totonu o le vaaiga lea o matua, o uncle, auntie, grandfather. Tele ia o tatou mataupu lea afia ou te le i avatua isi mataupu ina ne i te i ua avea ma mea e upuia ai foi se auaunaga a le tatou alaleo ma le alaata i le atunuu faapea ua molimoli uma atu. Aua na o le pau na o sina vaega a tatou tilotilo la i ai, tusa o le minute lava ma le mataupu. A. O le fesili la, aisea ea? A, o lo o ia te oe le tali. O lo o ia te oe le tali i lou, i lou tilotilo, le siosiomiaga o lou lotoifale, po o malu ia te oe lau fanau pe leai. A, aua o fea la a malu i ai? A leai nei la le aoga o le toomaga, o fea la la a malu i ai nai, aemaise lava nai fanau teine, e tasi lava le tamaliiaga se i tulou. O le vaega lea o lo o ave le faamamafa i matua faamolemole, tautuana le tatou pitolaau ina ia toe faaleleia. Malie, ia, ma tau faaitiitia foi lea o tatou i luga o upega tafailagi, a, ua saosaoa le sau a le internet, ia, ae lelei lava ona faaaoga tatau ia tatou upega tafailagi, ia, aua foi ia galuega fai, mea o lo o manaomia, ia, ma e alagatatau, ae a faapea o.